jolma i hami, adong na hondinda marboru ate. Jadi mauliate ma di amangboru nami, mauliate ma di saluhutna, jumpa Tuhanta, mauliate di Tuhanta, di bagasan anggo pita mauliate di bagasan sadari on. Amangboru na basa. Di amangboru di lain di Karaosi so pat di namat di ari. Asi ma roha Tuhanta. Santabi tulang, hamu na marhaha maranggi, hamu na sipasahaton. Luar biasa, Mas Stefan. Songon i ma. Lae, horas, horas. Di pasintongan boha. Di parorot tugas, songon i ma di hamu na hulahula nami, Raja i Tambunan, songon i ma tulang nami Raja i Panjaitan, dohot boru tulang nami Raja i Tambunan, di sabungan hamu tulang. Songon i ma di hita na mardongan sahuta, songon i ma na mardongan sahuta, nang paribangan. Laos songon i ma di hita na mardongan tubu si Raja Pasaribu. Mangkatai tingki hita, ndang na mamora sangkap, au na mangkatai so. Di tano ma na di alaman na bilang i hita on, masih paling kena rohanami. Anggo di son di partingkian on, molo tung ahu na dipanjolo hamu, sada sidompak garu, dua sidompak muli, tung ahu na mangkatai ahu na kaboru di son. Jadi, mangkatai hita ke. Mangkatai horas. Mari, Amangboru. Jadi, anu, sama saya kita tuh. Jadi, hita na marhaha maranggi, na mardongan tubu, pomparan ni Raja Siagian. Dua doli pomparan ni Raja, haha doli, Papa Garot, yang doli, Pantiar Doli. Anu, naeng, ibu doli Pantiar Doli. Langsung mau waktu. Siap kami Ompu Patul. Jadi, bah, oke, hita Ompu Patul. Alasan punya, sebelumnya, suhut baik, bah, anggo berupa pertanian. Jadi, siap kami Ompu Patul. Wah, ada suara. Oke, pasahat ma Ompu Patul, pasahat ma. Ayo dong, terus dia harta dia, Pak. Ada sobo hamu ini, ayo caper, caper oleh harta ini. Jadi, jangan lupa Ompu Patul. Bukan dos rohanami, pasahat ma Pantiar Doli, Raja Sinuhun, Raja Sianjur, Anggi Doli, Raja Ega. Wah, dari Raja Loras. Oke. Agustus rohanami. Tahu ini. Siap kami Pantiar Doli. Bah, na so martau, bah. Hupasahat hami pangkataion on, sahat ma na gabe mangkatai do hulahulanta Pasaribu. Siap kami Pantiar Doli pasahat hami, tulang na. Jadi, hita, oke. Jadi, Mauliate ma di hita na marhaha maranggi, na marhaha di hita na marhaha maranggi. Jadi, santabi, amang, hami, jujur, amang, bora-bora ni hasuhuton i ma nangkin di hamu saluhutna hulahula nami di pamoruon nami dison, sangkop ma parhundul raja i di siamun nami. Sude ma horong ni hulahula nami, asa dirohi hamu hami annon, naeng mangkatai do hulahula nami Raja i Pasaribu. Suang songon i ma nang hita na mardongan sahuta, parhundul raja i dison, dohot hita na marhaha maranggi. Oke. Hami baen na mangkatai on sian pomparan ni Raja Lote, ima pomparan ni Raja Lote. Jalo hami na mangkatai on, asa boris-boris ni raja ma mangaloan. Olo marsuhu raja, baen suhu. Olo di oloan, sai olo angka parsaulian. Oke, jalo hami alai. Ujung adong na olo singkop on. Ujung adong sai hampira khusus siabu, asa olo singkop on, asa olo singkop on. Singkop on, baen na marhaha maranggi. Jadi on pe di hamu boru nami Raja i Pasaribu. Nunga hera singkop hami masih hita. Tahu di ma, tulang. Mauliate ma di amangboru nami, dung masih ada rohamuna, masih ada tahi. Amangboru na basa sian nami do, amangboru na basa ma dan rohanta, rohanta, mulai sian nangkin sahat tu partingkian on, amangboru na basa, di bagasan partingkian on. Hita maeng di Karaosi Sepapat, tidak pernah mati hari, asi ma na marasa, amangboru, biar ma parpanggabean, biar ma na parhorasan di hita, amangboru. Jala, nunga boto hami, amangboru, mantas, dan mas, naung ni, dohot tangan, gap, juhut. Masa, masa, laos songon i do, so uas nami, na minum aek tio mata nami. Dohot nami, atau palian nami, asa sangka, kalau kudu bangsa tua, sini mata nami, kan, oh, jangan. Amangboru na basa. Dohot ma tu pasupasu ma hata sisongon hata sipanganon i, dia ma hata di bolongna, dia ma hata di dalam masuk. Gabe ma na mas, dia ma hata di bolongna. Nangkin tubu di tangkas, hupasahat hami nangkin, di sipanganon, di na sahat tu hamuna. Tonggo panggoreon nami, jadi masuk apa, tung songon i pe raja bolon, na panggoreon, Tuhanta ma na pasingkop pasupasu. Jadi, husukkun raja i hata ni sipanganon. Marpaboa ma hami tutu. Anggo hata ni sipanganon ni raja nami, panggabean parhorasan do nami. Sidok boti ma. Gabe ma boha parhoras. Panggabean parhorasan do hape di hata sipanganon na panggabean. Amangboru na basa, torang soporsuk hami. Nangkin ro do hami pasahat dengke tio, dengke sahat, dengke na daging, dengke simudurudur. Tangiang nami ma torang. Asa nga matiori hamu kapala batu itu di luar. Mauliate ma raja nami, khususna di raja i, ima di sitakas ni panggabean parhorasan. Andorang so marhata hami panjulur hami mauliate tu raja i, nunga tulas rohanami nangkin dipasahat hamu dengke sitio-tio, dengke na ganjang dohot las rohanami dibahen hamu. Asa bagot na marharto ma di hagabeon tu robean. Horas ma hami pamoruon na manjalo tu gabena ma di hamu na mangalean. Sitangkasna, sungkun songon na tangkas songon na hukum, tangkas hukum, tangkas juang pola, tangkas ma hita maduma, tangkas ma nang angka na mamora. Sitangkas ni panggabean parhorasan raja nami, marhua-hua ma hami tu raja i. Raja nami, raja bolon, raja i. Di piga-piga tingki dok saut. Didok ompunta si jolo-jolo tubu, olo, pagodang anak pagodang, pagodang boru pagodang. Ro ma anak hami tu hami mangalualu, among. Nunga adong dapot boru ni raja i, boru Pasaribu. Dapothon ma tulang i, asa boi nian denggan ulaon nami dohot atik ni amangboru. Alani do raja nami, laos di bagasan sadari on ma, nunga rap hita nangkin manguluhon, ima anak nami na naeng tulang, borumuna na naeng parumaen nami. Rap do hita manguluhon nangkin di jolo ni Debata Parhitean na basa, ima manguluhon parpadanan na badia, sai anggiat ma padan na hot nasida jala tongtong diiringi Tuhan nasida. Ima na parjolo raja nami, jala baen sidohonon nami hamu, laos sadari on ma hami ro marsomba tu raja i, ima laho pasahathon somba ni uhum nami, Sadari on ma hita marhata sinamot huhut marpudun saut. Songon i ma sitangkasna, raja nami. Gabe ma jala horas angka amangboru, angka na raja parhorja ni tutu. Nangkin nunga mangutur hita, i ma di anakmuna nai, hela nami, dohot boru nami na naeng parumaen amangborunta dohot Debata, i ma na patupahon pargadaan na bege. Tongtong do nangkin amangboru, tong sada ma tangiangta, sangkep ma tutu parpadanan naung pinungka ni yang kota di bagasan sadari on, anggiat ma tutu gabe parpadanan na tubu i tu joloan ni on, anggiat ma di sian hami nasida na patupahon rumah tangga na imbaru. Iya. Antong Debata do na patupahon, asa anggiat ma antong gabe rumah tangga na imbaru, rumah tangga na hasea, rumah tangga na bahagia, rumah tangga situru ma antong Debata do na patupahon. Iya. Amangboru na basa, i, ia amangboru na, i, laos di partingkian on amangboru, ro amangboruku, laho pasahathon somal-somal ni, laho marhata sinamot, laos somal marpudun saut. Amangboru, nunga pitu di na jual juga nami, nunga tamba amangboru nami, pama dulu, na, amangboru, hatahon ma. Parjolo ma hatahon parhasuhuton, pamarai sumondongkon, dohot parima asing, hatahon botu. Mauliate ma raja bolon, di pangidoan i, i do di dua dangka sendiri. Songon i do anggo di adat hita na huihuthon, tapi bukan di hita sendiri. Alai raja nami, hami, nunga tudos roha nami, hami na marhahamaranggi. I ma, taringot tu na marhata sinamot hita di bagasan sadari on, sipata nami, raja nami, hupasada hami ma, disi ma saluhutna, disi hodana, disi loguna, disi ma dohot disi sitio suara, hupasahat hami ma, rambu pinungu ma, sinamot sipasahaton nami, raja bolon. Sudah boti ma do hami. Ia amangboru. Gabe horas. Antong mulai dari kamu. Jolo, sepuluh hari kok tahu udah lama lagi ya. Gabe. Jadi songon i na marhahamaranggi. Nunga bekas husungkun husise borunta, didok nasida do na marpudun saut sadari on marhata sinamot, didok nasida, sinamot ni borunta na pasahat nasida, dipapungu nasida ma goarna rambu pinungu. Oke, parjolo pasahat hami, pamarai. Pamarai. Gabe ma horas, sipatokon. Sipatokon. Gabe ma horas. Jadi tu Pariban. Tu boru nai Pariban. Angka boruna. I do. Ai gabe aha do, i do. Ai gabe on, amangboru, hupaksa hami do songon i, di Siaburang, olo raja nami na hamu, gabe horas, gabe horas. Jadi songon i ma, atau ada yang berkablang nami, pakai kalau dia, kuasa aku boleh ada masalah. Mauliate ma di hamu hasuhuton bolon nami di luar biasa itu. Anggo hami sian dongan sahuta muna, didok raja ni dua di dua di dua di rumah, partoran di dongan sahuta. Jadi anggo hami sipadududu di denggan do di ulaon. Gabe jala horas ma. Songon i ma sian hami. Jadi pasal itu, jadi mas hatai ma jolo tu raja i, hula-hula nami raja i Natuna. Boru nami, hatai ma jolo. Boru nami. Gabe jala horas. Ai molo do saujolo tangga, luar batu, gabe jala horas, horas kami tu. Mauliate ma di hamu amangboru nami marga Pasaribu, jala pamusnah sian hami tulang, nunga tangkas hupabege hami nangkaningan pangkataionmuna dohot parboruonmuna, tung mansai uli do masihol-holoan hamu. Jadi molo sian hami, molo nunga uli di hamu denggan ma di hami, gabe jala horas ma sian hami amangboru. Boti ma. Mauliate ma tulang. Songon i ma di hamuna amangboru nami. Nunga tangkas hami angka dongan tubu, dongan sahuta, laos dongan sahuta, dongan hulahula nami. Nunga digabehon pangaluan ni amang pangidoan i, alai mangido hami ma tu denggan ma pasahat sian i di sinamot ni na naeng parmeam. Mauliate ma raja bolon, tanda do ndang na hurhur di langkok, berarti dua puluh saya lagi, mansai las rohanami nangkin mangkurihi di suhutna rap do. Ope, hami pe nunga dos rohanami, raja nami. Alai andorang so pasahat, tong do pasahaton tu hita na mardongan tubu. Asa sada rohanta, nangkaning na dioloi hulahulanta, i ma sinamot na naeng sipasahatonta, i ma rambu pinungu. Asa tiroi hamu, lihat hamu angka pangkataion di hita na mardongan tubu. Na sahat tu dongan tubu, hita na mardongan tubu. Jadi mauliate na sahat tu hami na mardongan tubu sian dia. Jadi molo sian hami na mardongan tubu, berarti tong marpangidoan ma da tu hulahulanta i. Ai ro hamu rambu pinungu na sipasahaton nami, boasa tos dari mandok ma hami. Lalu so rohanami mangarau sidohonon nami, i ma sian hami, i ma. Di raja ni dongan sahuta, jonok partubu, jonok partubu, sisada hasuhuton do hita. Jadi ma, itu. Jadi, Songon i ma di hamu boru ni hulahula nami. Asa tiroi hamu ma raja nami, nunga sada rohanami nangkiningan naeng mangkatahon i ma rambu pinungu tu hulahula nami raja Pasaribu. Asa hamu tu hulahula. Sada ma hamu ate, hamu hulahula nami. Gabe jala horas ma tutu sian hami tulang, nunga sada roha, rohamuna na marlolo. Hami pe, las do rohanami, jadi rohanami, sebelumna pe ndang bahas saja, ba, songon rap na songon i, ba, dari roha saja, ba, kan i do, na tertanyanya. Jadi, raja nami, raja bolon, na masa kami sada di roha nami, nangkin, si Botak, si Balisari, dalam Amerika itu tempat kita raja bolon. Jadi, ulos di roha nami. I ma pasahathon sinamot rambu pinungu tu hamu hulahula nami raja i Pasaribu. Nangkin andorang so borhat hami sian jabu, jolo martangiang do hami. Jadi raja nami, tanda sian jadi sian botoon hata nami na lalu tu hami. Alai na hita tangiang i ma sinamot sihatahon nami. Sidok boi ma i hami raja bolon. Gabe ma puna horas ma boru nami. Tung tangkas ma tinggal i ho. Ndang na sian angkot be hami. Olo, Tulang. Lapatanna sian lajur, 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 mulai terjadi. Iya, Tulang. Amangboru, na songon i rupani, ala burju hami, hatahon sada nai, jolo na to, jolo na agama, aha so hatahon sada nai. Jadi, sinamot rambu pinungu na pinaborhat di tangiang i, i ma na naeng sihatahonon nami. Tarsongon i ma, Tulang. Gabe ma boru jala horas, jongjong boru makan marahon ate. Manggabe makan marahon, makan pasahat tu hita ate. Pasahat ma jolo pabarai. Gabe jala horas. Terus mandokon. Gabe jala horas, coba iba. Ayo, kamu lihat tuh. Nah, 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 nah. Nah, itu udah masalah waktunya. Jadi, mauliate ma, ai anak hidup hubereng, langsung ia hona tangiang. Jadi, na nangkin dipasahat hamu nangkin rambu pinungu digabehon. Digabehon hami saluhutna. Alai tor ro pariban nami, tor ro tangiang inna. Banggo hami sian pariban. Inna roha nami, dohononmuna do pola musang hami. Sada do hami. Jadi, ala na marhite tangiang do rajangku. Inna roha nami pe, hasian dia, naung dia posisi. Nah, jadi hata ni Debata do, inna roha nami. Ingkos ma hatahon hamu tu hulahulanta raja Pasaribu, songon i ma sian hami. Mauliate boru nami, di raja Pasaribu nami. Mauliate ma di hamuna keluarga Pasaribu. Pola adong do pangidoan nami. Ala nunga dibaen do pamoruonmu nuaeng, na pinaboa ni tangiang ma pasahaton nasida tu hamu. Manang tu hita, ala na marhata sahuta hita nuaeng. Pangidoan nami, jangan ada dusta di antara kita. Hami itu. Jadi pola i do pangidoan nami, sipanulupi na uli na denggan ma hami dongan sahutamuna. Gabe jala horas. Gabe ma raja ni huta. Songon i pasahat hami ma tu hamuna hulahula nami, Tambunan dohot tulang nami Panjaitan dohot muna tulang Tambunan. Jadi molo hami, gabe jala horas ma, songon i hata ni anak-anak tuangmuna, gabe jala horas ma hata ni. Jadi mauliate ma amangboru nami marga Pasaribu, nangkaningan na parjolo paniroan taringot tu rambu binongo, nga hugabehon hami saonari, mangelek ma paranak naeng tu hamu pamoruonmuna. I ma sisahali mandokkon, sisahali mangkatahon, sisahali manombahon. Jadi di hamu amangboru nami, molo nunga dos rohamuna, gabe i ma i hami, gabe jala horas ma sian hami, boti ma. Gabe ma angka tulang, di panorang on hami pamoruonmuna. Songon i ma di amangboru. Gabe ma. Jadi molo agak lambat i ma angka tulang. Nunga parhitean hami di na laho mangrespon pangidoan i, jala nunga gabe nasida, gabe jala horas ma. Holan on pangidoanku. Songon hormatku do amangboru, ndang na sasintong pe hamu tu hami. I do tulang. Jadi nunga tangkas diboto hamu songon dia hata hulahula. Didok pe las ma rohanami. Oh, molo tung pe na dohot ndang i hatahon ma amangboru. Hatahon damang ma, jongjong ma hatahon damang. Itu boleh amangboru. Mauliate ma di hita na dulu, lumobi di hamu hulahula nami Raja i Pasaribu. Tung mansai las rohanami di bagasan sadari on. Di hamu hulahula nami. Manang na dia nangkin tusi rohanta i, Tuhanta ma na pasingkop di saluhutna. On pe raja nami, tung huhatahon hami pe annon na borhat di tangiang i, tong do tangkas songon pangidoan ni tangiang nami, anggo raja nami. Jadi sinamot ni borumuna na naeng sipasahaton nami, godang ma 25 juta rupiah. Jala sadari on pasahaton nami ma patugolo sinamot godangna 20 juta rupiah. Di mata ni dua ruma annon 5 juta nai pasahaton nami tu hamu raja nami. I ma jo sipasahaton nami, las ma roha ni raja i. Boti ma. Gabe ma amangboru, na horas. Nunga tangkas dihatahon amangborungku, di naung sada rohamu nangkin martangiang sibagasmu, laos mangkatahon na pinangkorta tangiang hami hulahula. Hugabehon hami amangboru, las ma rohanami disi. Anggiat ma di hamu amangboru nami tu. Di na Debata ma di hamu hahipason tu joloan ni ari on, las. Asa dao di hamu angka na martonga, na martonga timur, na marlanggi, songon i na marboru. Amangboru na basa, andorang so dipasahat amangborungki, tong do hupasahatonku. Anggo di mata ni pesta i annon, ingkon tangkas tadok hami. Oh, so hata. Laos songon i ma di hamu na raja bahasa nami, ala adat do i hamu angka raja nami, ingkon sai adong do angka pangidoan ni dongan sahuta di hata ni sinamot na di pertanyaan nomor 4, tanda sahuta. Gabe jala horas. Jadi, marmangboru ma tu hami siparibaon ala dongan tubu, dongan sahuta nami, amangboru. Jadi raja ni amangboru, molo di luat nami on, masa do dison didok jambar raja. Nang pe naung dihatahon hamu nangkiningan na pinamborhat ni tangiang i. Jadi pangidoan nami, tong tu hasuhuton do, ba, dibaen amangboru ma jambar raja, ndang pola godang pangidoan nami. Baen ma 1 juta sian i. Ai sian dia ma sian dari baen. Iya, baen ma amangboru. I ma pangidoan nami, jambar raja. Mauliate ma, Raja Bolon. Bolon apa sian Tuhan tu, baik kamu sih. Kamu dulu, si Bukati. Jadi, itu tugas mas Tuhan nami, biasa do i, nang dia kali tamat, kayak saya dong, mau depan raja. Jadi, hupasahat hami ma, raja nami, 300.000 ma, jambar raja ma sahat nami. Las, asa dulu ngolu-ngolu, las porma nami. Gabe jala horas, amangboru. Gabe jala horas. Gabe, gabe, gabe. Gabe. Atau do iyo, atau do tu, main. Oke, baik. Jadi, songon i ma, amangboru, jadi, mas Bamanta, borat ma, borat, borat manusia. Jadi, borat ma ita. Apa sana? Apa tujuan senang? Jadi sebelum ma, Raja Bolon. Akhirna kami 20 juta, lalu 20 juta 300.000 ma, batu tolu di Sinamot, annon 5 juta nai ma, sepasang kota 5 juta, jala nai sopor nai pengawalna, las ma roha ni raja i, las ma roha ni raja i. Gabe, Bro. Di bagasan raso pasahaton nami. Sian Bereng. Sian Bereng. Sian Bereng. Jadi, las ma roha muna. Mauliate ma di hamu, amang boru. Tanda sipangkopon nai, hamu. Dung pe di, itu ada. Jadi, sian sundut. Itu. Pernah ada ngomong, itu. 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 Mauliate ma di Tuhan, bagasan partingkian on. Nunga rap hamu angka amangboru nami, angka boru nami. Na pasahat batu ni patujolo ni batu ni sulang tu hami. I ma di batu ni sulang tu hami, di na marsangkap bere nami. Amin. I ma ho, rumah tangga na imbaru boru nami, sada pertanyaan angka amangboru. Anggiat ma tutu na tong dipaspas Tuhan ma i, disangkap nasida gabe rumah tangga, silas ni roha, di rumah tangga, guna na di rumah tangga. Angka amangboru, nunga hutorop hami pe. Songon batu ni sulang mamparsahat. Tangiang ma tu amangboru, atur hatupa tu boru ni lombu, atur hatiti ma tu boru ni lombu. Nang nang ma amangboru, na borungku, sahat ma tu borungku, sahat ma tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Asa sinur pangkat tu buli topi di tatian. Tusi na borungku, amangborungku mangalangka, tusi ma na kota parsaulian, huhut ma tong dipaspas Tuhan. Asa sahat ma suru, sahat ma tu bontean, tumur ma tong tu Tigaras. Nunga hutorop hami, songon batu ni sulang, sian hamuna amangboru nami, anggiat ma tong di Debata i, leleng ma ngolu, sahat ma tong tu panggabean, huhut ma horas-horas. I ma angka amangboru na pasahat hamu na sahat. Horas ma. Jala songon i ma di anggi boru dison tong ma dainang. Dison ma dainang songon batu na sulang ni borunta, songon sinamot ni borunta. Tangiang nami angka dongan tubu, inang, margogo ma ho, marbisuk ma ho mamangke on, asa anggiat ma tong sahat tu ulaonta jala marsogot, tongtong ma denggan diramoti Tuhan, jala tongtong ma unduk ho inang, tangiang tu Tuhan mangido gogo, asa anggiat margogo ho inang, na patupahon on tu joloan ni ari on. Jadi songon i ma amangboru. Ima tu badan ta ia be. Na manjalo ma jo ni. Nunga tung tangkas roha masuk batu hami be amangboru. Sian na jolo memang. Oke, boru. Alai na tahan ke amangboru nami. Torop ma amangboru nami saluhutna. Pos ma amangboru. Saluhutna do hamu boru nami, boru nami. Oke, amangboru. Kami paduang. Santabi bulung ma jo di hamu tulang na burju. Ala dison do songon pangintubu di na naeng parumaen nami. Asa denggan ma jo huhatahon hami hata nami tu na naeng simatua. Ia, nami. Santabi bulung da di hamu angka raja nami dohot angka saluhutna na marsangapi hami. Buat keluarga Dias. Kami di sini selaku marga Siagian. Istilah orang Batak bilang, kalau marga Pasaribu itu pada saat ini panggil marga Siagian adalah boru. Jadi, keluarga Dias adalah hula-hula kami sebagai punya boru dan juga tulang kami marga Pasaribu. Izinkan kami marga Siagian mengatakan bahwa Dias adalah keluarga Pasaribu pada saat ini. Sebagai uang mahar tadi buat keluarga Pasaribu sudah kami sampaikan sesuai dengan kesepakatan marga Siagian dengan marga Pasaribu sebagai tulang. Untuk keluarga Dias, izinkan kami pada saat ini, walaupun kami tidak memberi apa-apa pada saat ini, nanti pada saat waktu pemberkatan anak dari ibu besan kami, pada tanggal 19 November 2022, kami akan memberi sebagai uang susu buat keluarga Dias. Seberapa pun nanti, Ibu, yang bisa kami sampaikan buat keluarga Dias, kiranya keluarga Dias berkenan untuk menerimanya. Itulah yang bisa kami sampaikan pada saat ini buat besan kami, keluarga Dias, sebagai yang berabang beradik dengan keluarga Pasaribu. Terima kasih. Horas jala gabe, gabe ma jala horas. Kalau kita dari sononya, sama juga kata horas, tapi kalau dari gunung mejuah-juah, horas. Jadi sudah jelas tadi ya, Pak ya, Pak Dias. Apalagi inang bosnya juga pasti ngerti, ya, pasti ngerti. Istilahnya katanya itu kan bicara adat, makanya dikatakan lagi saya jadi sebagai uang beli susu, itulah istilahnya ya. Karena ini dalam adat Batak, tidak ada istilah itu lain. Karena kami sangat senang dan berbahagia bahwa kita sudah jadi keluarga besar. Songon i ma pinasahat, tumundalhon ma dison, ala tangkas tu liat tu siamun angka dia pada daton batenang ate. Jadi mauliate ma tulang, raja bolon. Gabe, gabe. Nangkin memang las roha nami. Didok hamu nangkin tu hubungan. Ai songon ise be hamu tu hami. Hamu pasahat tu hami. Didok hamu nangkin sude do hami, didok hamu pasahat tu hami. Las ma roha nami di situlang. Gabe jala horas. Mauliate ma boru. Hudok nangkin sude hamu do santang sintong. Olo, alai antong songon na didok nangkin. Ai ndang tarpangido horas, ndang tarpangido sian hami tulang. Pangido antong, sadia do nami tu pangido. Lomo muna ma i. Jadi boti do tulang. Gabe ma boru. Diboto ho do manang na sadia godang hami angka berem. Ndang pola bilangan nami. Jala ndang pola hatahononmu i di bagasan ombas. Ro pe boa-boa nami tu hamuna. Sidok boti ma hami. Horas ma hami. Gabe, gabe, horas, gabe, horas. Jadi, bah, kita udah siapa? Jadi, di dalam roha, tahu itu mah deh. Ya, ya, ya. Tadi tuh pernah peringati, ima sinamot tahu perasaan nami. Anggo pada teorinya no, tangkas do manurut nami, di bumi ma usuri ni angka na wadi ari. Gabe, gabe. Pos ma tulang ade. Gabe. Enak duduk songon i. Hah? Nah, itu na patangkas. Dung sidung ma do suri ni angka na wadi tulang. Hira-hira paduahon ni raja i, hira-hira piga memang manjou ma annon raja i, di luar ni sungkun na wadi, bumi muse annon, tabaen haduan i. Nang pe istilah paket, karena bahasa paket tadi haduan do. Piga hali mamboan ma, hamu manjou ma annon hamu, di luar ni suri ni angka na wadi. Bumi muse annon, nang muse, di manjou hamu annon piga hali hamu annon, pasahaton nami ma muse songon haduanna, tu hamuna. Lupa kamu dulu. Tarsongon i ma, kamu dulu, Tulang. Gabe ma jala horas amangboru. Memang sepatu baru pakai tuh. Ibu kiri sana sepatu. Dengan salah dulu. Jadi, waktu itu dia macam harus talk show, kan? Ya, betul. Jadi, dari minggu nasar, aku di rumah. Ibadah apa sama? Jadi, didok nasida 15 ari manjou hami. Nah, jadi, ba na hudok tu tulang, didok nasida, seperti itu raja nami. Jadi, kasih aku songon on. Apala tulangku ompung ni pamangan. Ndang porlu tandon. Di na laho tu amangboru songon on. Molo pasahat pe molo tu hami, sude hulahula nami. Ndang i? Nah, molo manjou hami 20 ari contohna kan, manjou hami 20 ari songon on. Godang do di angka na manjou songon on, didok songon on. Molo 20 ari manjou hami, dua setengah. Nomor sada, dua, nah. Nomor dua, pasang kopak. Molo hami tak songon on. Ada apa pernah? Molo manjou pe hami antong, ingkon tangkas di hamu. Oh, molo hami ma songon on. Amangboru, pamarai au 10. Molo hami pe ndang do 10, alai pasahat hamu ma untuk 10 songon i. Asa unang pargajah-gajah nama kita pe. Jadi laos songon i ma rupani, ba. Piga ari manjou hami, 20 ari. Molo itu lah. Molo kuin. Ya, Pak. Kan molo kuin, molo kuin, nah. Oh, iya. Emang iya, iya, iya. Asal puas. Oh, iya. Molo menurut kau ini kan sudah tahu juga. Iya. Jadi, oh. Ate, oh. Banget lah. Memang. Sada ma, sarohanta, molo sian hami, Pasaribu. 15 ari mamora ma hami. Oh, 15. Si 15 i nga dohot suhi ni ompung na ate. Oh, oh, nga isi. Iya, iya. Iya, iya. Baru, baru, baru. Hula, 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 hula. Oh, bahasa tonga i ma. Dua hari mamora. Dua hari. Jadi, ba, nangkin i adong paket. Kebetulan teman aku, oh, nama panade na ibu lo. Kalau paket tu, tema aku biasa ro i. Jadi, kalau ini so, nah. Tadi persahat. Jadi, ndang sahat dipaket i jadi. Jadi panadehon na hibul, baik tu hibul ma tong jala godang baik hamu. Iya, hibul. Jadi songon i ma i. Anggo taringot tu, ndang pola paket itu songon na nidok i tulang, hatahononta. Panadehon na hibul ma. Iya, iya. Hupasahat hami ma 600.000. 600.000 ma. 600. Tu tulangta ma, tu hulahula Tambunan. Ualu hali manjou, pasahaton nami ma satonga sian i muse tu hulahula Tambunan. Ada muse dohononmu? Baru ma itu teman telepon. Amangboru. Jadi hubereng hamu sama-sama lambok. Adong sian amangboru na lambok, adong sian tulang na lambok. Jadi hami tong sian daolang tubuna, hami bege-bege ma hami. Asa botulna, dapot nasida nangkin, adong sian amang na hibul, kan sian amang na hibul, kan pakai di warna kan, dari pahibul, apa pada na hibul. Oh, pada na hibul. Molo apa, lo, kisah juga. Ada tak kelima anak dua orang borong ras, itu dulu di bawah. Ai gabe sajuta do i tulang. Do, si Rambe Manis, pasahat do 400. Ayo. Sudah tu sebelas nomor berapa? Eh? Asik tu i. Pasahat ma i. Iyo. Kan, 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 kan. Ya, soalnya kan ini tulang nami. Hulahula nami raja i Tambunan. Nah, di apa nama tulang nami nangkin di panandaion tu hamuna di sunan nama tulang nami. Balik ni nama tulang nami, pasahaton nami tu da tulang i, di na pasahaton tu angka dongan tubu, uduranmu, ari pasahat dasi dua paket. Dua, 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 tulang. Alai, ala 600 do daro hami songon panandaion na hibul i, didok nasida satonga ma tulang, 300 ma tulang ate. Jadi malas orang kata guru. Terlebih mah, udah usah. Jadi mauliate ma, ala hami do udah lama, atau motor hami ma, na naeng sudah ulun ta, di mana pesta mati. Ya, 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 ya. Jadi, pamasumasuon, lima di anak do, na naeng parumaen, patupaonta ma, tanggal 19 November tahun 2022, maringanan di Gereja HKBP Mawar Helvetia. Masuk pukul 9.30. Oke. Asa i surat. Pukul 9.30. Nah, andorang so holan hita tu gareja Raja Bolon, ba marhasertusan ma hita, ala di angka inganan, partingkian, sasintongna nian, ala mangalap hurang do, sarapan ma hita annon hira-hira jam 8, jadi hurang. Di jalan, di Helvetia, jalan Melati Raya. Hah? Teratai Raya, di situ ma hita annon sarapan, pagi jam 8. Sian i ma hita annon borhat tu gareja, ndang pola dao, sian i tu gareja. Dung sidung pamasumasuon sian gareja Raja Bolon, borhat ma tu bagas na huparade hami, i ma di Biaben, Jalan Tengku Amir Hamzah. Biaben. Biaben, Helvetia. Toko daerah Helvetia. Ndang pola dao i. Jadi, dulu itu mana borhat sian i. Biaben. Biaben. Jadi, sebelum pesta i di Biaben, jala parjudulna Raja Bolon, asa las rohanta, bawa paet na tio, sitio, boha ma lombu sitio-tio. I ma parjudulna. Molo taringot tu angka parjambaran annon, songon na masa na tapatupa nangkiningan i ma. Pos ma roha ni raja i annon, masipasangapan do hita annon disi. Jadi, nangkin panandaion na tahatai ate, habis roha. Jadi panandaion annon, jelas ma i, masipaingotan hami annon, ai dok, tulang i nangkin, tongon annon, telepon sian apa, umpama, angka na baru-baru ate, on do tahu ate. Jala parjambaran Raja Bolon, jambar ni adopan mangihut, ate. Nah, jambar ni adopan mangihut, artina, pembukaan ma annon di dua tempat, dua inganan. Asa unang pola godang hita mangalap tingki, ala angka situasi nuaeng on. Olo sipata, olo sipata, jam 9 di tolu udan, asa sonang hita so ari buan. Jadi, Ulaon sadari. Ndang adong mate, alana batu sulang do. Ndang adong ulaon sadari. Nah, laos i ma do, i na rupani, harus rohanta nangkin pasahathon batu sulang do hami, ndang adong pola patronta be ulaon sadari. Jadi, taringot tu angka na masa di raja i. Molo masa do pinggan bolak di raja i, asa paboa hamu, asa hupadadi hami sadia godang. Manang na sulang do, manang na pinggan, asa hupadadi hami no, torahonmuna tu angka tondongta sian hulahula raja i Pasaribu. Nah, jadi masih pengen otak kita. Songon tambahan ate, Tulang. Jam 9.30 masuk ma acara pemberkatan. Boasa songon i hatopna? Alana huberngkon hami, songon i do huroha. Molo di huta ni hulahulanami dohot nion abangku na manuduhon ahu, ala dao do ranto ni nasida sian Papua. Molo masa di halak on di pemberkatan songon on, dipatupa do na marganti pakean pengantin. Jadi makan waktu do on huparingkot hami, lobi hurang 1 jam. Alana songon i do ninna na masa molo di huta ni halak on, di huta parserahan i, Tulang. I do umbahen na jam 9.30. I ma jo na parjolo. Na paduahon, jam 12, i ma di pangkataionnami dohot nampuna sa gedung Gria Beta. Manggora ma hami annon di haroro ni saluhutna angka na huontang hami, tarlumobi ma di hamuna hulahulanami Pasaribu. Marsipanganon ma hita jam 12.30. Jam 12.30. Salambat-lambatna ma jam 1. Salambat-lambatna ma jam 1. Jala ingkon selesai do hita sian gedung. Sian gedung, sian Gria Beta, jam 5 botari. I do, Tulang, umbahen na hudokkon hami nangkining songon i, tapahatop ma di na laho manjalo pemberkatan di anakkonta sian bagas joro ni Tuhan. I ma tambahanna na boi hupadan hami tu hamuna angka natulang, mauliate ma. Jadi molo taringot di sibuhabuhai, ala bulungmuna do na gabe parumaennami, i ma maennami, beremi do na gabe helam, holan do sibuhabuhai. Ai nga na jolo dipatupa angka na ompung i tu angka na ompung i ate. Songon i do nang tingkir tangga ulaon sadari. Ai na marulak doli hami ro tu jabu ni angka natulang. Natulang pe na marulak doli tong ro tu bagasnami pamoruonmuna. Jadi molo taringot di tingkir tangga, rajanami, tulang na burju, ndang pola be adong sipatupaonta, ai na mambuat boru ni tulang do beremi. Sidoboti nami. Jadi songon on ma, Amang Boru. Ya, iya. Ndang na pola ro bani maju hami na misi tong be. Ala na mambuat boru ni tulang. Alai tarsongon on do, Bang. Sipata adat on do na patuluhon hita. Adat on do na patupahon hita di angka jolma. Molo ahu tu hamu, Amang Boru, songon dia na binoto ni, songon dia ma ahu. Songon dia las ni roha ni, songon dia las ni rohangku. Alai di angka ulaonta saluhutna. Dohonon nami, Amang Boru, tapi nikmati. Molo tung pe rupani angka ulaon nami nian asa tanda. Dipatupa-tupa molo sadari. Alai molo tung pe rap tarpatupa hita i, roha nami na anggo pagi anggo manogotna i, asa sumangkan. Sumangkan anggo roha nami. Denggan ma roha nami masuk buah isi. Ibarat roha nami kamu. Jadi songon on do tulang. Molo sian na jolo pe na dibuhai angka ulaon. Atau sarapat pos ma i tulang i, singkop do bahenon nami. Atau mauliate ma, mauliate ma, i do dua pilihan. Atau molo songon i, olo ma hami hormat sarapat hita. Di roha nami na molo tu dua kali na. Rap do corona, di kami kembali mundur. Mulai tanggal baru. Tapi jo memang boru, atusan boru ni roha nami. Nasida songon i, na mulak nasida ni on. Asa dok nasida do nasida di dalan. Songon i do i. Di dalan Tanjung Rawa di Medan. I ma istilahna. Sugari manang na holan ala ni boru Pasaribu songon i. Boi ma tingkos do. Ai on na berlaku do. Jadi songon on ma i tulang. Gabe on ma dos ma rohanta, ai hita do suhut. Hita na dua suhut on do sian on, nang na mangkatai tu angka dongan tubu nami. Jadi dos ma roham tulang. Jadi dos ma roham. Molo salah nami, singkop do bahenon nami. Dos ma roham tulang. Mauliate amangboru. Olo. Olo. Ai baru mana? Tong pe bere ni boru. Amangboru. Jadi saotik nai da tulang. Anggo tontu masa do ra, anggo dia bete angka parsuhian. Angka adong tu hamu angka na mardongan tubu, angka na mardongan sahuta, dohot angka na asing, asa tangkas na hamu ate. Parsuhian. I pasahaton nami do. I pasti pasahaton nami. Molo i tulang masa i. Jadi na parjolo, punguan Pasaribu, boru di Tanjung Rawa. Sudah. Kalau sia sakaleng boras. Sakaleng boras, punguan Pasaribu, boru Tanjung Rawa. 150.000. 150.000. Nasi berkuah kurang setengah. Jadi sian hami, STM Kosamat, Kongsi Satolop Masirupang, tong ma songon i sakaleng boras ma sian hami, tu hami 150.000. Oleh STM Kosamat, sian Tanjung Rawa. Jadi, molo sian hami punguan Datu Natambunan, adong ma dos pasahaton nami, di ulaon i ma pasahat hami. Parsuhian. Adong parsuhian. Sigodang-godang. Sigodang-godang. Ibat tu. Sigodang-godang 50.000. Ate, gitu. Sigodang-godang 50.000, sigodang tamu. Jadi mulai dari tulang, mulai dari tulang. Adong punguan Pasaribu. Adong punguan Pasaribu, adong punguan Pasaribu. Di Papua, adong sisongon, songon na di Papua hami. Parsuhian sakaleng boras. Molo diabekhon ma i 150.000. 150.000 ate. Sian Silahisabungan, berarti, ya? Silahisabungan Tanjung Rawa. Silahisabungan Tanjung Rawa. Sakaleng boras. Sakaleng boras parsuhian, 150.000. Ya, bisa. Oke. Panjaitan. Sulang Panjaitan. Wah, sudah kurang dong. Godang-godang. Masih godang-godang. Sulang Panjaitan, sigodang-godang, 50.000. Oh. Oke. Bolu Sumarok tabe. Rasa bolu. Bolu Sumarok tabe, punguan-punguan na nihilon ni anggi polis on. Punguan-punguan Sumarok tabe. Ina ma. Tabe. Sian hamu sombu. Jadi, songon i ma amangboru, parsuhian. Jadi, mauliate ma di hita, mangkin sirape manis lima, pardua kan, pardua. Songon i na bolu-bolu, tong ma songon i annon ate. Jadi, pardua do. Nah, pokokna tu nasida dua, nasida, pokokna nasida, nasida. Songon i ma ulala, atik tu mana be? Di hita na mangkin. Masih banyak hita. Dohot angka barisan tubu, angka raja. Apa pe? Iya. Jadi, mula hera i nama, mula hera sahat ingot-ingot. Oke. Jadi pas tu. Jadi songon i ma tulang. Ai na burju do hami anggo parboruonmuna marga Siagian. Burju hami tulang Siagian. Molo tung burju be hami otik, las ma roham ate. Jadi hupasahat hami ma tu hamu dison songon ingot-ingot sian hami godangna 500.000 rupiah. I do, andorang so ingot-ingot. Sian hami raja ni dongan sahuta. Nangkaning ndang boi hurekap hami dison di hamu angka na marhula-hula marboru, i ma tadi tu ulos. Asa adong nian patokanna, na pola tu dison nami, manang dos ni rohamuna, na dos ni roha, dos ni roha de. Oh, i ma hamu sudula, dos ni roha ni dos ni roha. Angka na marboru, sama-sama, bawa na marboru. Jadi, jadi songon i ma hamu raja ni dongan sahuta nami, asa laos hea hamu ma, aha ma na tahatai mula sian nangkin, ya, songon i ma tu hamu, songon i. Jadi, ala ingot-ingot nama nuaeng, i pe sian dongan sahuta ni amangboru nami. I do, boi do opat hita dison. Dua sian parboru, dua sian paranak. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Tarlumobi di suhut paranak marga Siagian, dohot di suhut parboru marga Pasaribu. Dison jongjong do hami sian dongan sahutamuna, i ma sian dongan sahuta ni paranak, i ma STM Kongsi, sian dongan sahuta ni parboru, STM Kongsi Satolop Masiurupan, manang STM Kosama, dohot sian dongan sahuta ni parboru, i ma STK Pulo Sapulali. Jadi nunga dison dua dongan sahuta. Jadi mauliate ma tutu, ala tinggal tu mardalan ulaon di bagasan sadari on, i ma ulaon Pulu Saut, keluarga Pasaribu.